Buenos días, buenas tardes mis queridos amigas, amigos de mi canal de YouTube. Les habla Jesús Antonio Adarme Garzón, técnico de liberación y lavadoras. Siguiendo con el segundo video, en este caso tenemos una lavadora, una Avance de 27, la 27. Les había comentado que el problema que tenía, en el primer video les mostré, ¿no? El primer video les mostré que en el momento de lavar tiene un ruido muy estrondoso en el momento de ponerla a lavar, ¿no? Entonces, haciéndole seguimiento, ahí ya la acostamos y nos dimos cuenta, eso lo he explicado en el primer video, ¿no? Nos dimos cuenta, la encontramos de esta forma, voy a volverla a repetir para que ustedes se den cuenta. Yo la encontré así, voy a hacer bien acá porque se la voy a encontrar en esta parte así, pero sin la tuerca, ¿no? La tuerca la tenía suelta, eso lo mostré en el primer video. Les había comentado también, cuando esto tiene juego hacia arriba, hacia abajo, es por el buje. Entonces, habíamos quedado en el primer video. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer, mis queridos amigos? Lo que vamos a hacer es descartar que la transmisión está en buenas condiciones. Este resorte que ustedes pueden ver ahí, este resorte, puede haber pasado lo siguiente, les había comentado, ¿no? El sonido que estaba presentando es porque la tuerca se le zafó, porque de pronto no lo ajustaron bien. Todo esto dañó el resorte del clutch, este resorte que ustedes ven ahí lo dañó. Entonces, lo que tenemos que volver a cambiar y buscar la tuerca. Esta es la forma, mis queridos amigos, que le he venido a explicar. Ahí que vamos a hacer, en el momento que me estaba centrifugando, cuando encontré el resorte, en el momento en que la encontré así, toda esta parte de aquí en el previo, y esto estaba sonando feísimo, así lo sonaba. Se le había caído, solamente encontré esta arandela, el tornillo se le había caído. Entonces, ¿qué hicimos? Lo que vamos a hacer ahora es identificar, primero, por qué se dañó el resorte del clutch. Este resorte, vamos a hacer, lo encontré dañado, puede haber sido porque desafó la tuerca, no la apretaron bien. Vamos a quitar esta parte de acá. Miren, entonces, ¿qué es lo que voy a hacer? Voy a comenzar a girarla en esta parte. Ahí me tienen que girar el agitador. Ahí donde ustedes pueden ver, tienen que girarme el agitador, ¿sí? Tiene un poquito de juego, pero ahí la puedo utilizar todavía. Entonces vamos a comprarle esta parte nueva, a ver si la colocar, le echamos un poquito de aceite, ¿sí? Puede pasar también que de pronto no le echaron aceite o la tuerca no la apretaron bien. Entonces hay que identificar a ver dónde puede estar la falla. Ya, mis queridos amigos, entonces ahora lo que vamos a hacer es, voy a mirar si el agitador me está girando. Ahí me tienen que girar. Vamos a mirarlo ahí. Voy a pasarme para el otro lado. Ahí me tienen que girar. Bueno, mis queridos amigos, ahí la está girando. Mire que ya no suena. Ya ustedes pueden ver. Recuerden que estamos en una Avant 27 Grand Wash. ¿Sí? Entonces, ¿qué me está identificando ahí? De todas maneras, también voy a moverlo con la mano. Voy a moverlo ahí con la mano. Ahí me lo está moviendo en la parte de atrás. Mire que, o sea que la transmisión puede estar buena. Entonces lo que le pasó fue que no ajustaron bien el tornillo o no colocaron bien el resorte de clutch. Ya, entonces en un próximo video voy a comprar el repuesto, que en el momento no lo tengo. Tengo que llevar la muestra, la referencia, colocarle, echarle un poquito de aceite y luego ajustarlo. Entonces tenemos que llevar esto lo venden solo, ¿no? En pesos colombianos tiene un promedio de 12 a 15 mil pesos. Tenemos que llevar la referencia. ¿Por qué le estoy diciendo que estoy descartando de pronto que la transmisión está en buenas condiciones? Primero, no encontré nada de aceite. De pronto no encontré nada de aceite, está en buena, no está oxidada. Esto lo encontré nuevo, o sea que esta transmisión no es que esté en malas condiciones que digamos. Entonces vamos a comprarle el resorte, a volver a buscar la tuerca, porque a conseguir la tuerca, que la tuerca la embolataron, o sea, no la encuentro por ningún lado. Entonces fue por eso que le estaba sonando. Bueno, mis queridos amigos, en mi canal de YouTube, en un próximo video voy a enseñarles
Vamos a desarmar completamente la transmisión. Voy a hacer un desarme, ¿no? Para los amigos que de pronto quieran aprender, los usuarios, quieran aprender a desarmarla y hacerle este arreglo. No tengo necesidad de bajar la transmisión. En este caso solamente lo voy a hacer un mantenimiento de limpieza y un mantenimiento correctivo. En este caso para colocarle el resorte. Siempre llevan esta muestra, ¿no? Tenemos que llevar esta muestra y volverla a ajustar y a mirar en qué condiciones encuentra. Lo demás, revisando lo demás, el motor está en buenas condiciones, todo lo demás se ve bien, no se ve que la transmisión haya sido, esté trabajando bien y todo. Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, les estoy invitando en un tercer video. Voy a enseñarles lo que es desarme, cómo sacar la canasta, cómo sacar el agitador. ¿Sí? No vamos a sacar la transmisión porque la transmisión está en buenas condiciones. Solamente les voy a enseñar cómo sacar la canasta y cómo sacar el agitador. Agradeciéndole mucho por la atención prestada. No olviden suscribirse a mi canal. Jesús Antonio Adarmes Garzón.